สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Chaw paˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw awˬ caˇ mehˍ jaˇ laˇ ve k'oˆ ma, caˇ mehˍ jaˇ leh hpehˇ maˇ g'a laˇ ve le. Hk'e te leh a ciˉ late ve le, 6 naˍ hti hk'e le a ciˉ na e ve lawˬ le, taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ mehˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ k'o aˬ ma caˇ kaꞈ caˇ mehˍ puiˉ jaˇ k'o aˬ ma te naˍ maˇ suh. Hk'aw hk'oˆ k'e k'o Laˇ huˍ yaˇ awˬ chi awˬ k'awꞈ te caˍ laˇ ve, cawˬ ehˉ caˇ mehˍ ve maˇ heˆ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ awˬ shehˍ ma lehˬ, chi hk'e k'ai yoˬ hehˉ le te aˉ laˬ-oˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a caˇ maˇ heˆ leh awˬ yaꞈ piˇ-oˆ le. A yehˇ k'awꞈ dawˇ nyi-a k'o naˉ, dawˇ nyi g'a htaˇ gaˬ ve chaw maˇ hpehꞈ-o la, la law mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Shaˍ tiꞈ te caˆ mehˍ le, shaˍ tiꞈ te caˆ. Gaˬ la peuˬ k'o, taˇ luˇ piˇ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˬ piˇ-a laˇ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai piˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ hk'awꞈ caˇ jaˇ leh, a lo, hk'a dehꞈ yoˬ le. Nawˬ hui k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ mvuhˇ a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e taw taw pyawˬ ve naˉ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ jaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ chi te caˍ laˇ puiˉ jaˇ e leh, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ htawˇ, g'a mawˬ daꞈ k'o, nyi ma suhˉ chehˇ sha jaˇ. A lo lo lo. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ gaˬ la-oˬ mehˍ. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ. Hk'awꞈ caˇ ve hk'aˬ hk'e paˇ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ caˇ peuˬ-oˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Hpu hk'aˬ ma yehˇ poˬ le, chi hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ve. Laiˉ g'a k'oˆ ve laiˉ muiˬ ceˇ, laiˉ g'a k'oˆ ve awˬ sehˉ ceˇ le. A lo, awˬ laˬ kaꞈ yehˇ peuˬ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le, awˬ sehˉ ceh tiˉ maˇ heˆ taˍ. Vaꞈ vuiˬ dawˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ vuiˬ vuiˬ a le hkehˇ chaw a haꞈ yuˬ a. A lo, hk'awꞈ caˇ htaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ lehˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ laˇ. Chi teˇ ceuˬ maˇ awˬ ve, naˍ hkaˇ bon ceh teˇ g'aˇ mawˬ ve mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ maˇ chehˇ le, ภาคอีสาน hpawˇ k'awꞈ k'ai vaˇ nyi kaˇ g'a leh, a lo, k'ai caˍ jaˇ le yawˇ kaꞈ. Kaˇ k'ai ve mehˍ le kaˇ, maˇ chehˇ a ve saˍ caˬ hkaˇ bon. Oˇ, Facebook fan page hpawˇ awˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ caˇ bvuhˆ jaˇ laˇ ve 100 g'aˇ peuˬ tuˬ, yaꞈ puiˉ haˉ meh ka naˉ mehˆ daꞈ jaˇ 100 g'aˇ hk'a caˇ e chehˇ a law le ngaˬ hpaw loꞈ la leh, 108 g'aˇ gaˬ mehˍ le. นพดล maˇ k'oˆ ASS le loꞈ la leh kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, law na chehˇ a ve yoˬ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, a pi na raˇ hpaw cai kaꞈ mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Naˇ hu laˇ, naˇ hu laˇ, a lo chi kaꞈ pawˆ taˆ e ve vaˇ jaˇ. A pi, a pi raˆ laˇ, a pi, awˬ ra pi laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ mawˬ jaˇ oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, nyi ma haꞈ jaˇ ceˇ. Oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, nyi ma haꞈ laˇ ve. Hk'awꞈ hk'oˆ awˬ hk'awꞈ caˇ toˇ e jaˇ leh, pawehˇ te leh jiꞈ mui nyuˬ jaˇ leh le, tcuhˍ yehˇ naˍ te laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ awˬ lawˉ haꞈ dawˬ keu piˇ oˬ mehˍ. Maˇ g'a naˍ jaˇ e tuˬ naˉ, haꞈ dawˬ keu piˇ oˬ le. Hk'awꞈ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ te toˇ jaˇ leh chi teˇ ceuˬ nyi nyi leh teˇ haˉ ve chaw sehˆ hk'aˆ gaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw caˇ kawꞈ te awˬ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hk'aˆ lawˬ k'o le, yaˇ luˉ hk'aˆ le nawˉ mehˍ aiˉ hpawˇ vuiˇ a law le. Hk'e te leh, awˬ chaw te caˍ laˇ ve mehˍ jaˇ. Haꞈ yuˬ laˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ. Yaˇ luˉ hk'aˆ chaw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ k'e k'o, le kaˇ naˍ maˇ keu tuˬ awˬ pon kaꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaˇ luˉ hk'aˆ chaw le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ sheh caˉ laˇ ve yaˇ luˉ hk'aˆ chaw k'aˬ hk'e pawehˇ te ve hui jaˇ law le, hui jaˇ law. Hk'e te leh, le taˇ vaˇ teˇ poˬ kaꞈ awˬ chaw hk'a dehꞈ te caˍ laˇ ve g'aˇ nehˆ kaꞈ g'a lehꞈ ve k'oˆ ma, a lo mehˍ ve ceh maˇ heˆ le. Yaˇ luˉ hk'aˆ chaw le, hpeuꞈ muiˉ a tehˬ pui suhˍ vaꞈ shaˍ geh awˬ caˉ caˍ laˇ le, a lo caˇ tehˬ caˇ na yoˬ, aˉ hpiꞈ te a kaꞈ mehˍ jaˇ le. Yaˇ luˉ hk'aˆ chaw le, nuˇ hpawˇ ve chaw haꞈ yuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Paw lonˉ te leh le, hk'aˆ sheh le, hk'aˆ sheh teˇ caˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ puiˉ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Te caˍ te taw laˇ ve haꞈ yuˬ laˇ ve yaˇ luˉ hk'aˆ chaw hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nuˇ awˬ yaˇ luˉ hk'aˆ awˬ k'aˬ hk'e pawehˇ te kuiˬ awˬ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ awˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ kaꞈ taˇ leuˇ laˇ mehˍ. Neˉ hk'awꞈ law k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh pawehˇ g'a k'awꞈ te tuˬ le dawˇ law a ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ mehˍ aiˉ hpawˇ ve le laiˉ hk'aˆ g'a mawˬ daꞈ ve g'aˇ tcuh hk'aˆ kaꞈ laˬ law le, laiˉ hk'aˆ laˬ law mehˍ le. Caˬ siˉ hk'aˆ awˬ ve kaꞈ le, laiˉ hk'aˆ laˬ law le, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ. Teˇ pawˆ yaˇ luˉ hk'aˆ awˬ k'aˬ hk'e pawehˇ te a leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ g'a teˇ pawˆ kaˇ k'awꞈ g'aꞈ leh k'awꞈ tawˆ la ve chaw, nawˉ mehˍ yaˇ miˬ hpawˇ le, บ้านสันติ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ hk'aˆ nuˇ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ pawˍ pawehˇ kaꞈ nyi jawꞈ sheh jawꞈ jawꞈ te a oˬ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ te law k'o Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ chi pawehˇ te ve le. Le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ kaꞈ gaˬ oˬ ve yoˬ. K'awꞈ te a leh awˬ mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ leh nuˇ awˬ viˉ paˍ paˇ awˬ k'awꞈ haˉ ve mehˍ le. Viˉ paˍ paˇ k'awꞈ haˉ leh mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ k'awꞈ tu veu leh nawˉ hoꞈ maˍ duiˬ k'awꞈ taˆ e ve le. Hoꞈ maˍ duiˬ hk'aˇ awˬ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ te caˍ te taw laˇ ve mehˍ jaˇ. Oˇ ve maˇ k'oˆ le saˍ laꞈ caꞈ k'aw awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ mehˍ le. Oˇ teˇ yehˬ a ma naˍ meh k'oˆ awˬ meh kaꞈ maˇ nawˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ meh kaꞈ, a lo yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ te caˍ laˇ ve mehˍ jaˇ. Lehꞈ hpu hawꞈ lehˉ la, g'uˇ tcuh hawꞈ lehˉ la le. Awˉ k'aꞈ shaˍ kaꞈ te caˍ laˇ ve le. G'aˇ shaˍ vaꞈ shaˍ le, a lo te caˍ te taw laˇ ve mehˍ ve cawˬ iˉ baˆ iˉ baˆ. Caˇ mehˍ jaˇ le, ca leuˇ maˇ g'a le. Hoꞈ maˍ duiˬ hk'aˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hpfuhꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ te laˇ ve vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhꞈ teˇ hpaˍ g'a laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e te leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ iˉ kaˆ vuiˬ dawˬ tuˬ le, laꞈ sheh caˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve caˬ suhˉ hk'a teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ liˇ te laˇ ve vaꞈ shaˍ kaꞈ le mehˍ jaˇ. Hk'aw k'awꞈ la leh g'awˬ hu caˇ ve nyiˇ poˬ, nyiˇ poˬ g'a caˇ oˬ le. Awˬ chawˇ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ kuˬ leh teˇ geh te caˇ ve le, nyiˇ poˬ g'a caˇ oˬ mehˍ le. Teˇ poˬ k'awꞈ caˇ tuˬ cawˬ heꞈ naˉ le, teˇ haˉ k'awꞈ te caˇ te a ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ liˇ te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hpfuhꞈ law k'o kaꞈ laiˉ kaꞈ gaˬ ve awˬ mehˍ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ yuˬ leh le, kanˉ te kuiˬ awˬ chawˇ paˇ kawˇ lawˇ a le htaiˇ chaw kaꞈ caˍ piˇ ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ yuˬ leh le hu caˍ piˇ ve le, a lo mehˍ jaˇ ceˇ le. Ngaˬ ceh tiˉ g'a caˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hui taˇ laˇ taˍ ve awˬ hpfuhꞈ maˇ k'oˆ, vaꞈ shaˍ maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ g'a caˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˇ laˇ ve awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ ceh tiˉ maˇ caˇ mehˍ le, awˬ paˇ awˬ ku ve caˍ piˇ ve le. Aˉ nyi law k'o, Htaiˇ liˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ ve Liꞈ hpu iˉ yaˇ kaꞈ yuˬ leh caˍ piˇ ve le, awˬ hpfuhꞈ le laiˉ kaꞈ pehˬ caˇ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ ceh tiˉ k'o caˇ maˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ chi maiˉ chi maiˉ awˬ liˇ te laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Neˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve a lo biˇ lawꞈ jaˇ le. Ngaˬ nyi ma suhˍ hk'aw kaꞈ, a lo nyi ma suhˍ kaꞈ cehˇ k'ai laˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ le, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ hk'e taw taw le a yiˇ te leh haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve nyi ma hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ law k'o hteh duˬ kaꞈ teˇ hk'oˆ fuiˉ laˇ ve le, awˬ viˉ ma na biˇ le nuˉ awˬ hui saꞈ hpawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ maˇ tawˇ g'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hehˉ le leuˉ aˉ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Nawˆ baˆ kaꞈ piˇ laˇ mawˬ le, a shu a shu piˇ laˇ naˍ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a oˬ le, laiˉ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o nawˬ yaˇ lonˉ hk'a awˬ kaꞈ caˬ suhˉ hk'a kaꞈ awˬ piˇ kaꞈ g'a e laˇ ve le, taˇ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ hui htaꞈ taˇ laˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ caˇ le, awˬ paˇ awˬ ku ve chaw htaꞈ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ pui kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ bon hkawˇ awˬ lawˉ yaw laˇ ve mehˍ le, a teˇ hkui le laˬ dawˇ leh le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le. A lo, tcuhˬ yehˇ naˍ te law k'oˆ ma le, naˆ tsuhˇ haˉ dawˬ keu piˇ a ve lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ na sha hkawˇ kaꞈ g'a tawˆ e ve htaꞈ pa taw lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le, caˍ laˇ taw laˇ fuiˉ laˇ deh laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha hpehꞈ sha paw sha g'a caˇ g'a dawˬ piˇ le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ gaˬ la piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi, 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 30 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ha pa peu eˬ la yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ รายการ chehˇ a leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh ceh daꞈ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi teˇ hkui tawˆ k'ai chehˇ ve naˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ k'ai chehˇ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ ceuˬ ceh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ le hpawnˬ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Facebook fan page hpawˇ meuˇ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Meuˇ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Free free cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le suhˍ chi ngaˇ maˬ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ve le piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le hpehˇ yawˇ tcuhˉ yuˬ a nyi shaˍ. Naˍ hk'aw shaˉ maˇ paˍ laˇ ve le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Naˍ hk'awˇ shaˉ maˇ paˍ ve k'oˆ ve le. Tcuhˬ yehˇ naˍ te laˇ law le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Tawˇ yaw maˇ g'a laˇ, naˍ hk'awˇ cuˉ chaꞈ laˇ ve hk'e le te laˇ leh le. K'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le. Ok, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ ve laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn pui te law le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o gaˬ la tuˬ ve 24 chaw moˍ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ beuˆ gaˬ la taˍ ve paˇ hpehꞈ ve teˇ keu sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ ve Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ meuˆ loꞈ la taˍ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma lo teˇ deˬ k'awꞈ meuˆ veu laˇ leh le, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve ha pa peuˬ ve le, shawˉ pawˍ law k'o 31 nyi ha pa peu-eˬ ve yoˬ le. Teˇ ha pa January ha pa lehˬ, 31 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ awˬ k'o ha pa peu-eˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ha pa peu-eˬ leh ha pa suhˉ hpawˇ law k'o kaꞈ le, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ chi teˇ deˬ meuˆ gaˬ la ve law k'o, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ pawˆ laˬ tcuh laˬ haˉ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ uˬ ha hpu teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ k'oˆ a ve law le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ heh leh, aˬ laˬ hk'e awˇ meˆ hk'a gaˬ taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ a da ma teˇ taw hpawˇ hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi nyiˇ ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve k'awꞈ hkehˇ la leh, lehˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. 3 taˍ leh 8 องศา hk'e k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Lehˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, nyiˇ ha pa February ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peu-eˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peu aˉ k'o lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ la ve, suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ kaꞈ awˬ siˉ g'aˇ hteꞈ pa laˇ ve le, shehˆ hpehꞈ-oˬ, nyiˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, peˍ ce k'a ce k'o, guˇ chuˇ guˇ hkehˆ te leh, te leh le taˉ ve li hkawˇ shaˉ-ehˍ k'ai ve mehˍ le. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Yaꞈ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ k'awꞈ hpehˇ ve le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ law k'o, hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, nyiˇ ha pa February ha pa hpawˇ law k'o peu-eˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ yanˇ hk'aˇ suh cawˬ k'ai chehˇ ve le, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ lawˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le hk'e taw taw tuˉ k'o maˇ kaˆ jaˇ-oˬ law. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo leh hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ loꞈ la ve law k'o, a ciˉ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ k'oˆ a ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ lehˬ chehˇ sha lawˬ-ehˍ hpehꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ le, maˇ kaˆ awˬ lawn le chi kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ lawn sa taˇ htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ na loꞈ la ve le, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, sa taˇ chi hk'e ve hk'a dehꞈ paoˉ laˇ ceˇ, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, yawˇ hui law na ve ceˇ le, law na ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, Htaiˇ hkawˇ law k'o yawˇ hui chaw mawˇ law k'o maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, sa taˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh le, paoˇ htoꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'aw co awˬ lawn sa taˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi mehˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ chehˇ ve le. G'a-oˬ ve, maˇ g'a ve, chi teˇ hpaˍ awˬ meh chehˇ nyi hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve law le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui กระทรวงการคลัง hpawˇ kanˉ te chehˇ ve naˉ le, kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ 30 nyi le, yaꞈ nyi chaw 30 nyi 1 ha pa January ha pa mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ 8 naˍ riˍ 26 naˍ hti ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'aw co le g'a maˇ g'a ve awˬ meh teˇ hpaˍ maˇ chehˇ nyi g'a heꞈ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui chehˇ nyi g'a ve lehˬ ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน k'oˆ ve naˉ, nawˬ peuˬ laˇ ve 2565 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˉ ve ผ่าน maˇ ผ่าน ve awˬ meh awˬ nyi maˇ g'a heꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ le nawˬ ลงทะเบียน taˍ ve ข้อมูล keu taˍ ve cawˇ maˇ cawˇ ve chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ลงทะเบียน ve awˬ meh cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ chi teˇ hkui chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a maˇ g'a ve awˬ meh teˇ hpaˍ chehˇ nyi maˇ g'a heꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ กระทรวงการคลัง hpawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ ve, 1 ha pa January ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, shiˍ cehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shaˉ awˬ k'o ha pa kaꞈ peuˬ e yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'aw co le ผ่าน maˇ ผ่าน ve, g'a maˇ g'a ve awˬ meh teˇ hpaˍ chehˇ nyi maˇ g'a heꞈ law. Awˬ lawn k'o, awˬ meh chehˇ nyi leh le g'a-oˬ k'oˆ ve awˬ meh teˇ hpaˍ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน ve mehˍ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ lawˬ na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ, baꞈ hk'aw co le g'a maˇ g'a ve awˬ meh chehˇ nyi tuˬ ve website hpawˇ maˇ hpaw heꞈ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ loꞈ e leh nyi leh nawˬ hui htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve TikTok hpawˇ k'o shu chehˇ nyi g'a-oˬ k'oˆ leh, le keu a mawꞈ ceˇ k'oˆ leh le ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Social media online hpawˇ sa taˇ chi teˇ hpaˍ chaw, teˇ hpaˍ law k'o awˬ meh heuˆ gaˇ ve k'oˆ ma, teˇ hpaˍ k'o yawˇ ve awˬ lawn, yawˇ ve le Facebook awˬ meh bvuhˬ tcuh gaˇ ve, TikTok awˬ meh bvuhˬ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ a yiˇ te ve le sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca k'oˆ paoˉ keu ve maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o shu aꞈ chehˇ piˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ naˉ le. Hk'e k'o, online hpawˇ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laꞈ naw taˇ vaiˇ piˇ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le, กดแชร์ maˇ te heˆ htaˇ, awˬ lawn k'o maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ awˬ lawn hpehˇ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย พรบ คอมพิวเตอร์ hpawˇ kaꞈ a yiˇ te g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, baꞈ hk'aw co g'a maˇ g'a ve awˬ meh chehˇ nyi maˇ g'a heꞈ law tehꞈ k'oˆ leh, caˉ htaꞈ caˇ ciˉ k'oˆ piˇ a heꞈ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ teˇ k'o k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ กระทรวงการคลัง hpawˇ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ k'oˆ ve aˬ, 1 ha pa le January ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ teˇ nyi g'a k'awꞈ law na sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ le, chi teˇ moˍ chaw 3 ha pa maˇ chi ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ 1 ha pa, 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo baꞈ hk'aw co meh g'a heꞈ laˇ maˇ g'a-oˬ laˇ, awˬ piˍ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui chaw kaꞈ bvuhꞈ keu a law le na laˇ ve le. 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo baꞈ hk'aw co meh aˉ g'a-oˬ leh a hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh na laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, na taˍ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ ceh gaˬ la taˍ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Baꞈ hk'aw co le peuˬ laˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a heꞈ ceˇ, mawˇ k'awꞈ pa caˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ Le hk'e te leh peuˬ laˇ ve 1 ha pa January ha pa hk'e le g'a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ 1 ha pa January ha pa htaˇ chaw le พิเศษ piˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ htehꞈ laˇ ve naˉ le, 200 baꞈ htehꞈ laˇ ve. Oˇ ve law k'o le, peuˬ laˇ htaˇ 1 ha pa January ha pa ceh tiˉ g'a ve le, peuˬ laˇ ve 1 ha pa January ha pa htaˇ ceh tiˉ g'a ve le, พิเศษ 200 le. Oˇ hk'e htaˇ ceh tiˉ g'a ve mehˍ. โทรศัพท์ taˇ te keu laˇ heˆ mehˍ, teˇ hkui ไลฟ์สด te chehˇ ve suˆ tawˆ-e laˇ le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ. Le, ไลฟ์สด te chehˇ ve mehˍ le, a ciˉ taˇ te keu laˇ sheˍ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o teˇ hkui suˆ tawˆ-e k'o hkuiˉ puiˍ maˇ k'awꞈ taˍ gaˇ-oˬ le. Le lawˬ hkawˇ ve mehˍ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo le, ca maˇ mawˬ piˇ k'o g'aˇ hteꞈ hto keu laˇ k'oˆ ve teˇ peu-eˬ tcuhˉ chehˇ piˇ-a haꞈ le. Yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve, ca maˇ mawˬ k'o g'aˇ hteꞈ hto keu laˇ ve naˉ nyi haˉ le, yawˇ maˇ mawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Le hk'e k'o, a ciˉ chehˇ piˇ-a haꞈ le, nawˬ hui kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ, chaw paˉ faꞈ leh a ciˉ chehˇ piˇ-a haꞈ. Awˬ hk'e le chehˇ piˇ-a le, ha teˇ hkui k'awꞈ te loꞈ la ve, hkiˇ ve htaꞈ pa taw haˉ g'a chehˇ piˇ-a ve k'oˆ ma le. Yawˇ ca maˇ mawˬ k'o g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve. Hk'e k'o 200 pa February ha pa ve awˬ yanˇ baꞈ hk'aw cawˬ awˬ piˍ teˇ moˍ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ g'a muiˬ jaw ve teˇ moˍ law k'o, 200 pa February ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ caˉ leh mawˇ k'awꞈ pa caˇ g'a heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, peuˬ laˇ htaˇ 1 ha pa January ha pa hk'e le 400 leh 500 maˇ g'a-o law mehˍ. Hk'aˬ ma-e g'a ve le k'oˆ k'o le, peuˬ laˇ htaˇ le g'a jaw muiˬ ve 200 baꞈ leh 300 baꞈ hpfuhˇ ceh tiˉ mawˇ pa caˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi 200 pa February ha pa htaˇ law k'o, baꞈ hk'aw cawˬ le chaw teˇ hpaˍ yuˬ leh mawˇ ca pa caˇ-e hpehꞈ heꞈ ve yoˬ. Le awˬ piˍ teˇ moˍ le 200 pa February ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˇ pa caˇ-e hpehꞈ heꞈ ve mehˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi le January ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi February ha pa le January ha pa maˇ heˆ-oˬ mehˍ, peu-eˬ laˇ yoˬ le. February ha pa awˬ hk'aw lo le nawˬ hui mawˇ ca pa caˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mawˇ ca pa caˇ hpehꞈ ve yoˬ. 200 baꞈ leh 300 baꞈ hpfuhˇ le พิเศษ 200 baꞈ ve awˬ maˇ g'a-oˬ le, oˇ ve awˬ maˇ k'awꞈ g'a-oˬ ceˇ. Oˇ ve awˬ 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ ve ceˇ. Le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ peuˬ hehˉ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le 200 pa February ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ baꞈ hk'aw cawˬ mawˇ pa caˇ baꞈ hk'aw cawˬ mawˇ pa caˇ g'a heꞈ mehˍ le. Hk'e te leh, 200 baꞈ leh 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a ve hpu yuˬ maˇ g'a le, hpu yuˬ maˇ g'a. Mawˇ pa caˇ g'a ve mehˍ le 200 pa February ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo le mawˇ pa caˇ hpehꞈ heꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ law nyi-a ve yoˬ le. Sa taˇ chi awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ na laˇ ve, saˍ laꞈ maˇ-oˬ, 200 pa htaˇ k'o baꞈ hk'aw cawˬ awˬ hk'aw lo meh aˉ g'a-oˬ leh k'oˆ leh na laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, sa taˇ law nyi-a shaˍ, sa taˇ maˇ gaˬ la heꞈ leh nawˬ hui aꞈ hto laˇ maˇ g'a heꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi laˇ suꞈ naˉ le awˬ tcuhˉ ceh gaˬ la-oˬ le. Sa taˇ 200 pa February ha pa awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ g'a heꞈ ceˇ le. 200 baꞈ leh 300 baꞈ hpfuhˇ awˬ piˍ hk'aˇ suh awˬ naˉ. Hk'e te leh aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ g'a muiˬ jaw ve hk'aˇ suh g'a k'ai heꞈ ve yoˬ ceˇ le. Teˇ yanˇ le le kaꞈ peuˬ laˇ ve g'a muiˬ jaw hk'e le g'a ve, yaꞈ hk'aˇ พิเศษ peuˬ laˇ ve 1 ha pa hk'e le 200 baꞈ ve awˬ maˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ ve 1 ha pa ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na heuˆ na g'a leh na cehˬ-oˬ hehˉ le. Chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh le te law k'awꞈ k'ai yoˬ le. Hk'e k'o รัฐบาล aˬ miˍไฟฟ้า hpu ga laˇ ve chi meh hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Hk'aˬ kaꞈ g'a ca ลงทะเบียน ve le k'oˆ leh a lo Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh na mehˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ taˇ peuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve nyiˇ moˍ hk'e pehˍ ve law le. Yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ hpfuhˇ 400 pa k'awꞈ caˉ leh aˬ miˍ hpfuhˇ g'a ga keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi teˇ moˍ law k'o, awˬ lawn aˬ miˍ yehˇ ve maˇ yehˇ maˇ ve teˇ moˍ le. Yehˬ k'a hk'aw 1 หน่วย taˍ leh 150 หน่วย awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'ai ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ g'a ga yawˇ laˇ ve ceˇ. 1 หน่วย ve aꞈ 92 sa taˇ hk'e g'a ga yawˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. 1 หน่วย ve aꞈ 92 sa taˇ hk'e g'a ga yawˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh hk'aˇ FT kaꞈ 1 baꞈ 39 sa taˇ hk'e ceh g'awˆ ve ceˇ le. 139 sa taˇ hk'e ceh g'awˆ ve ceˇ le, teˇ หน่วย ve a le hk'aˇ FT naˉ. Peuˬ a leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve 151 taˍ leh 300 หน่วย awˬ hk'aw lo ceh yehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ หน่วย ve 67 sa taˇ hk'e yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ หน่วย ve 67 sa taˇ hk'e yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˇ FT law k'o le teˇ หน่วย ve a 26 sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˇ taˉ peuˬ ve 1 ha pa January ha pa taˍ leh 4 ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ chi hk'e g'a te gaˬ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ g'a ga yawˇ laˇ ve naˉ le, รัฐบาล g'a ga keu laˇ ve. Hk'e k'o chi ve meh hk'aˬ hk'e g'a ca ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ daꞈ laˇ ve le. Chi ve lehˬ dawˬ hui ca ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, รัฐบาล cuˇ yaꞈ teˇ pawˆ tiˉ กรมไฟฟ้า htaꞈ caˇ daꞈ leh teˇ pawˆ tiˉ aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a ga yuˬ yaw laˇ ve ceˇ le. Neˇ hui teꞈ chiˇ te tuˬ maˇ loˍ le. Neˇ hui leh 300 หน่วย awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'ai ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ หน่วย ve 67 sa taˇ hk'e g'a ga yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve 150 หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o, 92 sa taˇ hk'e g'a ga yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, teˇ หน่วย ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ yehˇ maˇ law k'o le, yawˇ laˇ ve hpawˇ kaꞈ g'a maˇ ve law, yehˇ maˇ ve k'o yawˇ laˇ hpawˇ kaꞈ a ciˉ i k'ai ve law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh teˇ law teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve lehˬ, จิมิทิ ceˇ k'oˆ ma Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve จิมิทิ chi teˇ hkui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, จิมิทิ awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma naˆ tsuhˇ k'aˇ ve htaꞈ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo คณะกรรมการอาหารและยา hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ leh awˬ Taiwan mvuhˇmiˬ hpawˇ ve yawˇ hui tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la taˍ ve จิมิทิ ceˇ le. Naˆ tsuhˇ mvuhˇ bawˆ tuˬ ve le, mvuhˇ bawˆ pehˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ สาร k'aˇ law ceˇ. Oˇ le hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Chi teˇ hkui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ loꞈ la tcuh ve ceˇ. Le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve จิมิทิ naˉ le, awˬ meh le Chinramian Black Brotomuchi Kimchi ceˇ le. Chi teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ, awˬ meh kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le chi teˇ hpaˍ maˇ yuˬ loꞈ la tcuh ve ceˇ mehˍ, aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ tawꞈ ma k'aˇ ve le จิมิทิ awˬ hk'aw lo mawˬ ve ceˇ. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la ve จิมิทิ naˉ le hk'e k'o สารตกค้าง k'oˆ ve naˉ le awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma k'aˉ taˍ ve teˇ hpaˍ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo จิมิทิ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ a ve ceˇ mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ teˇ hkui sheˍ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'a caweh lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Nyuˇ g'uiˬ shu ve k'oˆ ma le, nyuˇ g'uiˬ shu ve le. Hk'aˬ gaˬ lehˬ hk'e k'o จิมิทิ chi teˇ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ ve ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, naˆ tsuhˇ k'aˇ ve law ceˇ le. จิมิทิ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la taˍ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ yuˬ loꞈ la tcuh ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le teˇ law k'awꞈ na shaˍ. Chi kaꞈ maˇ heˆ ve sa taˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ hpehꞈ ve law mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o le, yawˇ hui social hpawˇ online hpawˇ sa taˇ feu daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, pa htu hkeˍ k'oˆ loˬ naˉ le, pa naw e k'oˆ laˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o pa naw e k'oˆ laˇ, oˇ ve le. Htawˇ ve ceh kaꞈ maˇ le a naˍ hk'aˬ kaꞈ htawˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ k'ai ve ceˇ k'oˆ leh, le caˇ htaꞈ caˇ online hpawˇ liꞈ sa taˇ g'aˇ hteꞈ feu daꞈ k'ai chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh chi ve lehˬ le liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ ma k'oˆ le, pa htu hkeˍ le, Htaiˇ hkawˇ k'o pa htu hkeˍ k'oˆ ve naˉ, pa htu le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, pa naw e k'oˆ laˇ, pa naw e kaꞈ maˇ heˆ heˆ le, aˬ ma le oˇ ve a. Ngaˬ lo ngaˬ kaꞈ tawˇ g'a ve k'o, leuˇ ve k'o, chi teˇ hkui dawˇ maˇ mawˬ laˇ ve a maˇ k'oˆ le, liꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ le, pa htu hkehˍ ngaˇ shaˍ shaˉ mehˍ ve pa htu le, pa nawˬ e shaˉ mehˍ ve a. Oˇ ve le, htawˇ a k'o kaꞈ, hk'aˬ kaꞈ htawˇ a k'o laꞈ sheh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ k'ai la ve k'oˆ leh, liꞈ sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ feu daꞈ chehˇ law ceˇ. Hk'e k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve le, maˇ cawˬ ceˇ le, maˇ cawˬ ceˇ le, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Htawˇ a leh maˇ le a naˍ hpehꞈ k'o lehˬ, caˇ k'o lehˬ a hpehꞈ taˇ awˬ hehnˇ ceˇ mehˍ le. Le, yaꞈ hk'aˇ le, yawˇ hui k'oˆ ve สารกันบูด cawˬ ve law k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ กรมการแพทย์ hpawˇ leh awˬ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ le, chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˇ shaˍ pa nawˬ e shaˉ ve chaw tehꞈ tehꞈ k'o shaˉ mehˍ awˬ ve naˉ le, teh g'a maw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, สารกันบูด chi teˇ yaꞈ chaw keu ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ le, maˇ maw chaweh teh g'a tuˬ le, maˇ g'a keuˇ e tuˬ teˇ hpaˍ g'a ga haꞈ shaˉ la ve ceˇ k'oˆ ma สารกันบูด chi le. Yaꞈ hk'aˇ, สารกันบูด chi caˇ tuˬ awˬ hk'aw lo keu maˇ jaˇ law k'o, maˇ daꞈ naˉ neˇ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ hk'e k'oˆ le, ngaˇ kaˇ hoˆ e le, a lo cawˬ jaˇ ngaˇ kaˇ hoˆ e, a lo awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve, na htawˇ laˬ Laˇ huˍ leh เริ่มต้นชีวิตใหม่ le hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˇ kaˇ hoˆ k'oˆ ve yoˬ le, ngaˇ kaˇ hoˆ awˬ bon uiˍ jaˇ. A lo nawˬ hui hto laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ dawˇ nawˇ la oˬ le, ngaˇ kaˇ hoˆ k'oˆ ve yoˬ le. Le htawˇ a leh maˇ le a naˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ve sa taˇ ceˇ le caˇ hpehꞈ ve le. Ngaˇ kaˇ hoˆ chaw shaˉ mehˍ awˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o meuˇ a maˇ luˬ e puiˉ naˉ le, maw chaweh teh leh caˇ g'a ve le ngaˇ kaˇ hoˆ le chi kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a ga gu laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ maˇ tawˇ g'a kaꞈ nawˬ hui tawˇ g'a ve htaꞈ pa taw, tawˇ hkawˇ g'a ga gu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˇ kaˇ hoˆ k'oˆ ve le cawˇ jaˇ le, cawˇ jaˇ ngaˬ kaꞈ leuˇ ve mehˍ. Ngaˇ lo yaꞈ puiˉ a chi naˍ hk'awˇ hpawˇ teˇ taꞈ la laˇ ve le. Eˬ le chi kaꞈ g'a na k'ai peuˬ naˉ, liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ taˇ k'awꞈ chehˇ daꞈ k'ai mehˍ le. Peuˬ aˉ leh teˇ law law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ htaˇ law k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ma. Shi caˆ chi le, awˬ pawˆ awˬ tehˬ ve shiˍ gaˇ law k'o, aˬ miˍ tuˉ chi a nyi k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ceˇ k'oˆ ma, shi caˆ vuiˬ k'oꞈ e leh awˬ pawˆ naˬ awˬ tehˬ naˬ ve aꞈ lawˇ nyi gaˇ ve naˉ le. Lawˇ nyi gaˇ ve htaꞈ pa taw, miˇ jawꞈ g'awˬ hteꞈ tuˉ leh, shi caˆ le aˬ miˍ g'awˬ tuˉ chiˆ piˇ a ve chaw, shi caˆ chaw chiˆ ve ceˇ k'oˆ ma naˆ tawˆ e te leh kuiˬ e ve naˉ le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh oˇ suh hawˉ kuiˬ shaiˍ k'awꞈ k'ai ve ceˇ, nawˬ ve suh chaw awˬ pawˆ law aˬ miˍ tuˉ a kaꞈ toꞈ ve law k'oˆ leh le, chiˆ ve law k'oˆ leh k'oˆ laˬ ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve shi awˬ hk'aw lo lehˬ le, 96.5% hk'e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o leuˉ law k'o kaꞈ awˬ nyu kaꞈ pawˆ a ve naˉ. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ ve shi chaw le nyiˇ ve yoˬ le. Aˬ miˍ teˇ hpaˍ tuˉ chiˆ ve law k'o, chiˆ ve kuiˬ e ve ceˇ. Hk'e te leh shi hpu le น้ำหนัก teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ e ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, nawˬ aˬ miˍ tuˉ chiˆ a k'o yawˇ kuiˬ e k'o le, น้ำหนัก yawˇ e ve naˉ. Hk'e k'o teˇ baꞈ kaꞈ teˇ baꞈ maˇ biˇ ve oˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le shi teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ tehˬ ve naˍ, awˬ kehˉ ve naˍ teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ ve law k'o, suh shaiˍ awˬ hk'aw lo yuˬ laꞈ ceˇ le. Yawˇ hui nyi laˇ hpehꞈ-o ceˇ. Aˬ miˍ taˇ tuˉ tsuhꞈ guiˇ ceˇ. Aˬ miˍ tuˉ tsuhꞈ guiˇ ve chaw, suh caˆ luˬ e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le suh awˬ hk'aw lo naˉ naꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ e ve ceˇ le. Hk'e k'o, ca k'awꞈ hawˇ e kaꞈ awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ yaꞈ chaw yonˍ maˇ cawˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Le, yonˍ maˇ g'a ve law ceˇ le. Le, oˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ te law mehˍ le. Suh chaw aˬ miˍ tuˉ chiˆ maˇ hpehꞈ law le. Suh naˉ naꞈ kaꞈ yawˇ e leh, suh kaꞈ chiˆ e la ve ceˇ, kuiˬ kaꞈ kuiˬ e la ve ceˇ le. Suh awˬ tehˬ kaꞈ naˉ awˬ lawn k'o, suh pawˆ a ve hk'a peu-eˬ 100% maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, nyu ve ceˇ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve suh caˆ teˇ hpaˍ hk'e k'o, le suh caˆ awˬ tehˬ ve naˍ awˬ kehˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ gaˇ ve law k'o le, suh shaiˍ yuˬ laꞈ ceˇ, yawˇ hui cheˆ nyi laˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, aˬ ma te leh suh caˆ meh vuiˬ htaˇ k'o, le awˬ hpfuhˇ chi hk'e ma yaꞈ hk'aˇ ca hawˇ a k'o nawˬ ve suh caˆ chi naˉ naꞈ maˇ biˇ law k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve, suh hawˉ kuiˬ saiˍ meh hiˍ caˇ laˇ ve lehˉ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ chi hk'e dawˇ ve ceˇ k'oˆ ma le ngaˬ kaꞈ dawˇ jaw ve yoˬ nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le. Eˬ le yaꞈ nyi sa taˇ chi teˇ law g'a g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Neˇ hui shu vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le vuiˬ tcuhˉ leh laꞈ piˍ maˇ k'oˆ k'awꞈ pyaꞈ pfuhˇ tuˬ ve chi le tcuhˉ ve law k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ hehˆ daꞈ k'o, shu teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve te ve ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le yawˇ e ve naˉ le maˇ biˇ oˬ ve le teˇ baꞈ kaꞈ teˇ baꞈ maˇ biˇ ve naˉ hk'e k'o, neˇ hui ca k'awꞈ hawˇ e k'o awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la ve oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o haˉ pui gehˆ daꞈ leh paˇ e ve hk'e le yoˬ ceˇ le shiˍ kaꞈ le neˇ hui leh awˬ pfuhˇ jaˇ ve law k'o, oˇ yawˇ ve le naˉ naꞈ teˇ hpaˍ yawˇ e ve ceˇ mehˍ le maˇ biˇ ve naˉ le teˇ baꞈ maˇ biˇ ve yawˇ e ve oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le hk'e k'o, ngaˬ hui shi caˆ chi kaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo pfuhˇ tuˬ maˇ heˆ law le. Le naˉ naꞈ mehˇ ve law mehˍ le hk'e k'o k'awꞈ piˍ pfuhˇ laꞈ naw laꞈ naw a laꞈ piˍ tcuhˉ ve kaꞈ le yawˇ e ve law ngaˬ k'o hpu tcuhˉ a ve le, hpu hpu le, eˬ le oˇ hk'e tcuhˉ a ve naˉ le hk'e k'o shi law k'o yawˇ e ve ceˇ mehˍ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le pawehˇ cawˬ htaˇ maˇ heˆ kaꞈ le teˇ kaꞈ kaꞈ a yiˇ uiˍ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'e htaˇ pfuhˇ cawˬ law le k'awꞈ piˍ pfuhˇ caˆ shi caˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ shi laꞈ piˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a ma te le k'oˆ k'o, mehˇ ve ceˇ mehˍ le pfuhˇ jaˇ law k'o kaꞈ hk'e k'o teˇ yanˇ law k'o kaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ la ve kaꞈ hkiˉ a le. A ma te le k'oˆ k'o chi beuꞈ nyi haˉ chaw hpu shi ca haꞈ ve htaꞈ pa taw chaw hk'awˇ dawˆ la ve yoˬ mehˍ le shi caˆ shi laꞈ piˍ ba e te a kaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ la le hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ cawˬ le hk'e k'o, le pawehˇ cawˬ htaˇ a yiˇ uiˍ ve pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ ceh keu kaꞈ cawˬ a law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ law cawˬ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ baˬ la heˍ mehˍ le hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve sa taˇ htaꞈ k'awꞈ na k'ai shaˍ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve chi kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ lo, ti mi te caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ chaw g'a hpawˆ tiˉ cawˬ mawˬ k'oˆ ma a lo, miˬguiˬ cawˬ k'o, ti mi kaꞈ te caˇ gaˇ caꞈ le. Eˬ le, ti mi te paˍ chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ naˆ mehˍ. Ti mi te ve teˇ moˍ k'o, g'a hpawˆ tiˉ cawˬ mawˬ le hk'aˬ htaˆ kaꞈ. Eˬ le, ti mi te paˍ chaw teˇ hpaˍ le ha pa suhˉ teˇ nyi, teˇ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi, nyiˇ ha pa le a lo teˇ ha pa teˇ loꞈ e chehˇ ve oˇ nawˬ nehˆ chi kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn le. Ha pa suhˉ teˇ nyi, nyiˇ ha pa February ha pa htaˇ law k'o, เงินประกันรายได้ le, 16 pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve teˇ moˍ hpu baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, hpu baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, caˬ suhˍ hpfuhˇ le peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui hawˇ a ve awˬ hpfuhˇ รัฐบาล paˍ kaˉ la ve awˬ hawˇ yawˇ yaꞈ la ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a daꞈ ve teˇ hpaˍ le, โครงการประกันรายได้ chi awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ htaˇ ประกัน ve maˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ, ha pa suhˉ teˇ nyi le nyiˇ ha pa February ha pa htaˇ law k'o, nawˬ ve บัญชี awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ti mi te a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o hpu baꞈ g'a tuˬ law mehˍ le, g'a hpawˇ teˇ mawˬ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o le รัฐบาล paˍ kaˉ ve awˬ hawˇ yaꞈ la ve law k'o g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o 16 pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ awˬ hk'aw lo โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ oˇ loꞈ e a ve hk'a peu-eˬ 1895 yehˬ k'a ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pfuhˇ g'a ve naˉ le 16 pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o caˬ suhˍ hpfuhˇ g'a ve lehˬ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกปทุมธานี ข้าวเปลือกเหนียว chi teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ le awˬ lawn k'o, caˬ suhˍ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw yaꞈ hk'aˇ g'a ve lehˬ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมนอก มะลินอกพื้นที่ ceˇ, ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ข้าวเปลือกเจ้า le chi teˇ hpaˍ k'o g'a ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o awˬ hpfuhˇ g'a daꞈ ve htaꞈ pa taw โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ceˇ le. Chi kaꞈ 16 pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi nyiˇ ha pa le February ha pa awˬ hk'aw lo โครงการประกันรายได้ 16 pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ รัฐบาล k'awꞈ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ keu laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ nyi taˍ leh shehˆ nyi hk'e g'a law ve ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ le nawˬ hui hpu baꞈ ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo ca yuˬ tawˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ te mi te caˇ ve maˇ jaˇ le. Ca ngaˬ leh te caˇ ve kaꞈ cawˬ, teˇ hpaˍ law k'o a shu yawˇ ve miˬguiˬ cawˬ leh te caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ le. รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a leuˆ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ liꞈ te leh sehˇ htuˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ a hkawnˍ piˇ laˇ-oˬ, sehˇ htuˇ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ เลือกตั้ง ve naˉ le, awˬ hoˉ awˬ naˬ รัฐบาล awˬ suhˉ g'a leuˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ meh nyi k'uˉ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le, meh nyi k'uˉ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve la leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˆ keu ve le mvuhˇmiˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai la tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ g'a leuˆ ve le. Daꞈ ve chaw htaꞈ leuˆ ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ leuˆ ve law k'o, heˍ caˇ heˍ lehꞈ k'ai laˇ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a meuꞈ jehˇ la ve yoˬ le. Caˉ leh kaꞈ อุบัติเหตุ teˇ law k'awꞈ na le, vuiˇ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ nawˉ. Ceˇ haiˉ ceˇ maˬ yaꞈ la ve yaꞈ k'aw ceˇ k'oˆ ma le, awˬ coˇ awˬ k'awꞈ teˇ cuˬ cawˬ le, cuˬ caˇ ve oˇ htaˇ kaꞈ loꞈ meh kaꞈ teˇ hkehˇ hpfuhˆ baˬ jaw ve mehˍ nawˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, sa g'uˇ gaˬ la paˇ neˇ htaˇ, รถตู้ teˇ hkeh ceˇ k'oˆ ma le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw caˇ ve law. Nawˬ ceˇ haiˉ awˬ g'uiˇ yaꞈ la ve naˉ le, ceˇ maˬ yaꞈ la ve pa feh, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ keuˬ teˇ hk'aˇ awˬ naˉ le, kaˇ g'a pa chi hk'e te naˍ maˇ suhˍ g'aw g'aꞈ leh a miˬ ไฟฟ้า ceˇ aꞈ htiˍ ve law mehˍ le. Pa feh teˇ taw chi a hpuiˇ dawˬ shaˍ kehꞈ cawˇ ve le, ceˇ maˬ hk'e lo laˇ-oˬ ve mehˍ le nawˉ pa feh hpawˇ. Hk'e te leh awˬ naˬ ve yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ le, dawˬ shaˍ kehꞈ suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a suhˍ loꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o naˬ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ law le, naˬ ve chaw maˇ jaˇ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve teˇ k'o maˇ k'oˆ a mawˬ le. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ suhˍ g'aˇ tcuhˉ ve law le, oˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, ngaˇ g'aˇ chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ, teˇ g'aˇ chaw ngaˬ hui Htaiˇ chaw teˇ g'aˇ law k'o, hkehˇ chaw htaꞈ suhˍ guiˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ bon daꞈ le chaw teˇ k'o maˇ suhˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a cawˇ e naˬ ve ceˇ mehˍ le. Kaˇ g'aꞈ paˍ kaꞈ naˉ hk'a cawˇ e naˬ ve nawˉ, pa feh teˇ taw yaꞈ la ve k'awꞈ e kuiˬ teˇ taw cawˬ a heˆ leh le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ a miˬ ไฟฟ้า ceˇ aꞈ g'aꞈ htiˍ ve ceˇ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ e g'aꞈ mehˍ le, g'aꞈ gehˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ k'o le, brake yuˬ maˇ taˇ e la ve le. Hk'e k'o luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ caˇ taˇ dawˬ le, mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guiˇ la maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le, guiˇ la maˇ jaˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ ceˇ maˬ kaꞈ lonˉ hpawˇ suh ca nyi nyi le, naˉ iˉ ba saˇ kaꞈ chaw biˇ-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ hpawˇ daꞈ la chehˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e te leh k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve 2 ha pa February ha pa htaˇ law k'o le, suhˉ ve viˆ ve pawehˇ lonˉ te tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ le ngaˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ le, chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi cawˇ ve mehˍ le, suhˉ ve hk'aw lo pawehˇ lonˉ te ve naˉ le, ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ te la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ maˇ g'a te ve chaw, a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid htaꞈ pa taw le maˇ g'a te ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ leh k'awꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ pawehˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ tawˇ hkawˇ maˇ na sha ve g'a tawˆ e ve maˇ k'oˆ le, maˇ haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tawˆ e ve kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ diˇ laˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, tcuhˍ yehˇ naˍ te ve leh le naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a le nyuˇ g'uiˬ shu laˇ ve le. Hk'e k'o, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi สำนักงาน กพ le เปิดรับสมัคร ve law mehˍ le, กพ sawꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, Yaꞈ nyi hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ le, website k'awꞈ hpaw hpaw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ hiˉ awˬ pui taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ awˬ hk'aw lo kanˉ te gaˇ ve law k'o le, website k'awꞈ hpaw awˬ hk'aw lo loꞈ e leh haˉ ca saˍ maꞈ e le, biˇ a laˇ k'o hoˆ ve ceˇ le, mui kuiˬ piˇ htawꞈ biˇ a laˇ k'o hoˆ ve ceˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon kaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ k'ai ve htaꞈ pa taw mvuhˇ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ kaˇ gaˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon aꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve teˇ nyi law cawˬ ve yoˬ le. A pi caˬ suhˉ eˍ le, saˍ laꞈ Pawˇluꞈ awˬ e hpehꞈ ve yoˬ le nawˉ. Meh taˇ nawˬ e hpawˇ kaꞈ chehˇ jaw ve yoˬ le. A pi caˬ suhˉ eˍ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ chaw mawˇ chi hk'e hpehꞈ laˇ mawˬ le, a loˇ cuˇ zuhˬ ha zuhˬ jaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teˇ ha leh awˉ hk'awꞈ hk'e g'a chehˇ a ve ceˇ le. A pi caˬ suhˉ eˍ le yawˇ meh awˬ a pi maˍ htaˆ meh ve lawˬ le, a pi maˍ htaˆ meh ve, yawˇ ve a shaꞈ teˇ ha leh awˉ hk'awꞈ gaˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh a nyi htaˇ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ceˇ le. Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh a pi caˬ suhˉ eˍ k'oˆ loˬ naˉ le, yawˇ meh awˬ maˍ htaˆ meh a ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a pi caˬ suhˉ eˍ teˇ kuˬ ve le. Yawˇ awˬ to chi teˇ hkui nuˇ nawˬ lehˉ le, oˇ a hpuiˇ dawˇ saˍ kehꞈ g'uˇ suhˍ naˇ การไฟฟ้า yehˬ g'uˇ suhˍ hpoˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teh a ve ceˇ le. Yawˇ awˬ to naˉ le chi teˇ hkui hk'e te leh awˬ gaˬ la tuˬ ve suhˉ peuˬ shehˆ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ law k'o tuˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Tuˍ kuiˬ awˬ ti lehˬ nuˇ awˬ dawˇ saˍ kehꞈ le chaw tuˍ kuiˬ hehˆ paˍ chaw tuˍ kuiˬ สุสานจีน k'oˆ ve nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tuˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te k'o teˇ haˉ le le bon lawˬ ve cawˬ ve ceˇ mehˍ le, bon lawˬ ve cawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ law k'o 7 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh hiˉ 9 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ bon lawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ 10 naˍ riˍ taˍ leh 11 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ bon lawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh 1 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o le a pi caˬ suhˉ eˍ awˬ to htaꞈ yuˬ leh le chaw tuˍ kuiˬ awˬ yuˬ leh tuˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. สุสานจีน teˇ hk'aˇ tuˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Nuˇ a hpuiˇ dawˇ saˍ kehꞈ chaw tuˍ kuiˬ teˇ taw hpawˇ naˉ le a pi caˬ suhˉ eˍ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui a pi caˬ suhˉ eˍ a shaꞈ leh k'ai peuˬ yawˇ awˬ to suh oˬ ceˇ. Hk'e k'o yawˇ awˬ to teh a ve lehˬ le nawˬ lehˉ k'oˆ ve nuˇ a hpuiˇ dawˇ saˍ kehꞈ g'uˇ suhˍ yehˬ le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ naˇ ไฟฟ้า g'uˇ suhˍ hpawˇ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yawˇ ve awˬ hawehˬ ve yehˬ cawˬ kuiˬ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teh a ve ceˇ le. Teˇ haˉ le le bon lawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. 7 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 9 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le hk'e k'o suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ law k'o yuˬ leh tuˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ taˍ ve awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ shaˍ feu laˇ gaˇ ve law k'o le, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn shaˍ ve le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn shaˍ ve, shaˍ paˍ a shuˍ le, awˬ meh aˬ ma meh le hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve, hk'e te leh nawˬ tawˇ shaˍ piˇ ve chaw aˬ ma meh ve hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ a ve teˇ hpaˍ le awˬ bon te leh hk'a dehꞈ le tcuhˉ k'oˆ a laˇ le awˬ te awˬ taˇ ca maˇ g'a lawˬ lawꞈ taˇ te a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, Messenger hpawˇ tawˇ yaw keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon aꞈ tcuhˉ caˉ daꞈ a nyi shaˍ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ meh hk'aˬ hk'e k'ai ve ngaˬ maˇ gaˬ jaw heˍ mehˍ. ภาคอีสาน hpawˇ nawˬ hui gaˬ jaw le a. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon mawˇ k'ai a ve le ภาคอีสาน hpawˇ le, ภาคอีสาน le yawˇ mawˇ kanˉ te k'ai taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ aꞈ tcuhˉ caˉ daꞈ a nyi le hk'aˬ hk'e k'ai naˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve awˬ lawn a tcuhˉ k'aoˍ maˍ laˇ piˇ le. Hello, tawˇ yaw hpehꞈ aw laˇ? Tawˇ yaw hpehꞈ k'o chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve a, ภาคอีสาน hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve a tcuhˉ k'aoˍ maˍ piˇ a le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, kawˇ cawˬ pawˆ peuˬ laˇ. Haˉ, hk'aˬ hk'e k'ai law le ภาคอีสาน hpawˇ. Vuiˇ jaˇ law laˇ? Nawˬ ha cuˇ paˉ tawˆ a ve mehˍ hk'a dehꞈ te. สวัสดีครับ mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui haˉ kuiˬ le hotel lo gaˬ la-oˬ ve, a sheh teˇ hkui awˬ ca caˇ ve aˉ poꞈ lehˬ maˇ veuꞈ tawˆ e leh, oˇ awˬ tcuh hk'aw le aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ paˆ ve tcuh teˇ caꞈ teˇ kaꞈ cawˬ law le. Caˇ tuˬ hawˇ a ve hk'aˬ hk'e caˇ gaˇ kaꞈ leuˆ caˇ hpehꞈ ve oˇ hk'e ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca mui caˇ ve awˬ kaˇ jaˇ law teˇ hkui. K'o, chaw hpawˇ kaˇ law mehˍ le, chaw hpawˇ kaˇ law, viˇ jaˇ law k'o, oˇ a ma naˍ peu law k'o, 9 องศา hk'e ceh ceˇ mehˍ le, 9 องศา. Ceˇ maˬ aꞈ kehˉ kaˆ law laˇ. Oˇ kaˆ law, ngaˬ chi teˇ hkui chaw taˆ la kaꞈ kaˆ law. Hk'e k'o, chaw hpawˇ kaˆ law. Chaw kaꞈ maˇ lo tcuh hk'aw k'o chaw maˇ. Ca guiˇ la ve awˬ caˇ la ve oˇ hk'e le. Nyiˇ g'aˇ laˬ ve, nyiˇ g'aˇ laˬ ve teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ zuhꞈ oˇ paˇ teˇ g'aˇ zuhꞈ. Kanˉ te kuiˬ ve, kanˉ te kuiˬ ve awˬ te leh laˬ ve le nyi. Hk'e k'o, ภาคอีสาน hpawˇ meh hk'aˬ hk'e k'ai law le, nyi nyi ve nawˬ hpaˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo. ภาคอีสาน hpawˇ guˇ chuˇ guˇ hkehˉ k'ai laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, iˉ kaˆ daꞈ laˇ. Nawˬ yaꞈ k'aw laˬ kuiˬ hpawˇ k'o hk'e, ยางพารา te a ve law le, nuˇ hpawˇ k'o ti maˇ law hk'e te leh oˇ ve จังหวัดเลย teˇ taw le. ยางพารา hk'e ve ไม้สัก hk'e te leh yawˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e suhˉ hpaꞈ, suhˉ hpaꞈ piˍ peuˬ law le, guˇ ve hk'e naˉ. Hk'e te leh awˬ chi อุดร gaˬ la mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ la ve chaw, hpeuꞈ gaˬ la leh maˇ suhˍ a sheh mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ ve, suhˍ naˍ riˍ hk'e gaˬ htaiˇ gaˬ la leh, teˇ nyi nyi kaˇ g'a g'aꞈ law le. Nyi kaꞈ jaˇ k'o, กาแฟ ca mui dawˇ yaꞈ mvuhˇ geuꞈ leh teˇ nyi kaꞈ. Hk'e te leh teˇ nyi nyi g'a laˬ ve law, shawˉ hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ tawˆ la leh teˇ naꞈ maˇ tawˆ la leh, kaˇ kaꞈ maˇ law le, kaˇ kaꞈ hk'e hk'e laˬ laˬ ve. Ceˇ maˬ pui daꞈ law laˇ. Pui daꞈ, pui daꞈ teˇ pui daꞈ, ceˇ maˬ hk'e le kaˇ maˇ maˇ naˉ hk'e kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Maˇ te le k'oˆ k'o, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'o lawˇ nawˉ, teˇ g'aˇ k'o lawˇ miˬ k'ai ve le yaꞈ k'aw. Laˇ miˬ paˇ awˬ chi paˇ kaꞈ cawˬ k'ai g'a le laˇ. Paˇ k'ai k'o coˇ gaˬ k'o เวียงจันทน์ coˇ paˇ. Maˇ vuiˇ laˇ. Aˬ miˍ lawˬ tcuhˉ tawˆ e g'a law laˇ. Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ piˇ gaˇ leh ha k'oˆ piˇ a loˬ. Nawˬ hk'awꞈ caˉ ve awˬ lawn awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ yaw piˇ mawˬ. Nawˬ toˉ k'o yaw. Nawˬ yaˇ lonˉ hk'aˇ awˬ maˇ k'oˆ le, a hoꞈ maˍ duiˬ awˬ maˇ k'oˆ le leh awˬ hk'e nuˇ kaꞈ meh yaˇ miˬ awˬ maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ g'a caˇ leh awˬ hk'e, nawˬ hui kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh g'a gaˬ la leh awˬ hk'e, hk'awꞈ g'a teˇ geh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ g'a hpaw caˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ caˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve le. K'ehˉ sheˍ te leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, hk'a lehˬ caˍ laˇ taw laˇ ve le. Hk'a bvuhˉ caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ la kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ keu a law le. Shaˍ htiˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhꞈ maˇ k'oˆ, caˍ hk'a kaꞈ maˇ k'oˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ, aˉ hk'aw k'awꞈ la htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hteˇ feu laˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ caˇ maˇ peuˬ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ caˍ piˇ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ teˇ g'uiˬ yuˬ k'ai leh caˍ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ha lehˬ jaˇ naˉ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chehˇ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e, ca kuiˬ g'a kuiˬ maˇ k'oˆ le, k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ shehˍ k'ai leh awˬ hk'e, awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui kaꞈ kaˆ a shiˍ law le. Chi htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon le hk'a lehˬ nyi a shaˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'e ma teˇ mehˍ sha ca hkuiˉ bon. Bye bye. Le hk'e k'o, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o le, aˉ ti puˍ, aˉ ti puˍ cuˇ, puˍ cawˇ k'oˆ laˇ, puˍ cuˇ k'oˆ laˇ le. Oˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Saˍ laꞈ Saˍmo-eˍ le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi suhˍ naˍ riˍ htaˇ Zoom ID miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, oˇ kaꞈ oˇ ve awˬ piˍ teˇ maˬ htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh le, na la hpehꞈ ve yoˬ. Facebook hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด laˇ tuˬ yoˬ le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ suhˍ naˍ riˍ htaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ lonˉ teˇ pawˆ caˇ tuˬ ve chi kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kanˉ hk'a gu chehˇ ve yoˬ. Le kanˉ hk'a gu chehˇ ve le, 2024 hk'awꞈ htaˇ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hk'aˆ le le htaꞈ kaꞈ kuˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ geh pawehˇ te leh ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le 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 เจ้าภาพ hpehꞈ ve mehˍ. Laˇ hu hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le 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 เจ้าภาพ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ cawˬ ngaˬ kaꞈ chi hk'e cawˬ oˇ hk'e cawˬ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ le laiˉ miˬ pawˆ daꞈ leh teˇ pawˆ hk'awꞈ lonˉ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le. 2024 hk'awꞈ 1 ha pa January ha pa 11 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ awˬ ti lehˬ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le nyi ma cawˬ leh le chaw ceuˬ awˬ pon chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo taˇ laˇ loˍ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh awˬ hteˇ caˇ daꞈ la kaꞈ hpehꞈ awˬ le. Ngaˬ hui hk'awꞈ lonˉ caˇ tuˬ ve chi awˬ hpu kaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ le. Awˬ ti ngaˬ ve le hk'e te leh awˬ liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ te a ve htaꞈ pa taw le เวที ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te a, miˬ hkeuˇ ดนตรี teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ngaˬ ve htaꞈ pa taw hpu g'a yehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ a laˇ k'o a shu kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo tu la tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ 10 baꞈ 20 baꞈ maˇ heˆ kaꞈ 100 200 g'a ga hpoˆ taˇ laˇ k'o pawehˇ lonˉ chi teˇ maˬ lehˬ te hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ le laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ tawˇ yaw hk'a dehꞈ maˇ g'a le, naˍ hk'awˇ maˇ paˍ ve k'oˆ ma. Tawˇ yaw k'o naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve mawꞈ k'aw teˇ k'awꞈ yaꞈ la ve le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ tawˇ yaw maˇ na sha ve maˇ k'oˆ le, awˬ heˆ maˇ nyi sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Laˇ hu yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh te g'a ceh ceh law k'o chaw ceuˬ awˬ pon a shaꞈ taˇ leh kanˉ te taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ to le ngaˬ ve co ha ngaˬ ve a shaꞈ taˇ leh chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o Facebook hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'aw a shaˍ le. นารี ไซรัก กตัญญู kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaˇ laˬ Church kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ meh g'aw hpiˇ g'aw yaꞈ e k'o kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Caˬ nuˇ kaꞈ naˉ hpa kaꞈ le. A lo, aˬ ma te hk'aw ngawˇ kawˇ shaˉ oˬ kaꞈ k'oˆ bvuhꞈ law le awˬ meh. A ciˉ daꞈ leh meh ne le. Chaw yaˇ chi a shu yawˇ awˬ to a taˇ taˍ nehˬ le. A shu yawˇ awˬ to a taˇ taˍ nehˬ mehˍ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ cawˬ ve mehˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ nehˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ. สุพรรณี Caˍ faˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อลูกเพื่อหลาน ceˇ. Leuˉ taˍ ve a shaꞈ lehˬ le awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˬ pon yoˬ ceˇ. A lo, awˬ hawehˬ awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ law le. Miˬ tehˆ kaꞈ shehˆ li kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ vaꞈ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Aˉ mi, naˍ mi eˍ lonˉ k'aˉ laˇ naˆ hpa kaꞈ le a lo awˬ meh maˇ g'aw cawˇ taˇ diˇ laˇ mehˍ. Yuˇ haˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˇ hpeuꞈ kaꞈ le, naˇ hpeuꞈ kaꞈ suhˉ ve ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaꞈ tuˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mawˬ ve hk'aˇ suh g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ mawˬ ve law k'o maˇ g'a g'aw laˇ ve mehˍ le. Maˇ mawˬ leh maˇ g'a g'aw laˇ ve naˉ le. Naˍ lonˉ naˍ nuˇ caˍ leh kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve aˉ beuˬ le naˉ hpa naˍ mi caˍ leh le feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ maˬ uiˉ meuˇ nawˆ baˇ feu laˇ ve mehˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˬ kaꞈ kanˉ te kuiˬ hk'a dehꞈ hteˆ tehꞈ leh teˇ nyi le le dawˬ chehˇ ve shu aꞈ kaꞈ pehꞈ taw piˇ ve le ngaˬ tiˉ maˇ dawˬ le. Laˬ kaꞈ le kanˉ te kuiˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a dawˬ ve laˬ hawˉ mehˍ jaˇ ceˇ. Laˬ hawˉ mehˍ jaˇ ve lehˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ ve laˬ law mehˍ le. โฆษณา tcuh gaˇ law k'o feu laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kaˍ awˬ nyu ve kaꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hpaˇ yaˇ hpaˍ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a dawˬ chehˇ ve le. Awˬ viˉ maˬ uiˉ meuˇ feu laˇ chehˇ ve le hpaˇ yaˇ hpaˍ ve laˬ le nawˆ baˇ mehˍ jaˇ shuˆ yoˬ le. Maˇ oˇ shiˍ awˬ viˉ maˬ naˍ biˇ hteˇ duˬ feu laˇ ve daꞈ jaˇ lawˬ. Aˉ meh aˉ htaˇ hpeuꞈ leh veuꞈ a nyi awˬ le. Aˉ meh aˉ htaˇ hpeuꞈ leh veuꞈ leh bon lawˬ ve le. Aˉ meh aˉ htaˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ maˬ naˍ yawˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˍ riˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Eˬ le hk'aw ngawˇ kawˇ shaˉ oˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ meh tcuhˉ ca pa e laˇ le ngaˬ maˇ g'aw gaˇ le. Eˬ le chi teˇ hk'aˇ maˇ g'aw gaˇ le. Awˬ meh le awˬ meh paˍ daꞈ daꞈ ve mehˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ le. Muˉ laˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le shuˆ cha daˇ kaꞈ ne. A lo teˇ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ a ve awˬ ngaˬ maˇ heˆ k'o a shu teˇ g'aˇ na g'a tuˬ le ceˇ. A lo le พึ่งเพชร พรชัย kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˍ lawˇ kaꞈ le Maoˇ seˍ na lawˇ aˉ fuˍ le, aˉ fuˍ kaꞈ nyi ma suhˍ ehˉ fuiˍ laˇ law awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ 1400 g'aˇ hpaˆ taˆ la law. Hk'e te leh YouTube hpawˇ a laˬ hk'e 700 g'aˇ hk'e taˆ la law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la ve. Hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'a shaˍ le ca haˉ cawˬ laˇ. Bye bye ceˇ, bye bye leh ca mawˬ ehˉ kaꞈ feu laˇ law le, geh jaˇ k'oˆ gaˇ ve le. Eˬ le kaꞈ to ehˉ feu laˇ ve maˇ jaˇ le. Hiˇ hiˇ kaꞈ mui keu suhˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ oˇ hkui riˆ maˍ teˇ chi hkawꞈ องศา kaˆ jaˇ ceˇ. G'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ประวิน มหาวัน k'oˆ leh ขอบคุณสำหรับข่าว ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ sa taˇ piˇ laˇ ve. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ yoˬ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Eˬ le ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. ASS kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ to maˇ chehˇ shaˍ kaꞈ maˇ baˉ taˍ k'oˆ ma le. Laˇ huˍ yaˇ law na ve dawˇ k'o, cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ le. ไม้ตัวช้ำ k'oˆ leh เห็นไหม จะดี ceˇ eˬ le mawˬ le. A menˍ ceˇ caˬ htawˇ caˬ sha kaꞈ a menˍ le hk'a shuˍ yoˬ le. เราชื่อประภาวดี ceˇ daꞈ jaˇ awˬ meh daꞈ jaˇ law le. Le aˉ beuꞈ kaꞈ suhˉ ve ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˍ nu naˍ, a pi naˍ raˇ kaꞈ a lo yawˇ FC ตัวจริง law meh. Chi teˇ pawˆ le ngaˬ nuˉ awˬ yaˇ lonˉ hk'aˬ k'ai leh a pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ haꞈ shaˉ paˍ ceˇ k'oˆ ma, yawˇ caˬ hkaˇ tehˉ naˍ meh ve ceˇ le, a pfuhˍ caˬ hkaˇ tehˉ le. Yawˇ k'oˆ leh, teˇ ceuˬ le le nyi a ve ceˇ yawˇ le, Facebook hk'aw keu laˇ ve คลิป maˇ k'oˆ ไลฟ์สด te laˇ ve, a lo yawˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ nyi a tehꞈ tehꞈ ve law hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ g'a ve le. Nawˬ hui leh yawˇ ve awˬ hkawˇ na gaˇ k'o, Facebook fan page hk'aw keu a ve nyi le, mehˆ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ keu a ve, chi teˇ pawˆ kaꞈ hk'e pawehˇ te a ve คลิป teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ htawnˍ veu laˇ leh keu maˍ laˇ ve le. Maˇ g'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ piˇ dawˇ leh, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo คลิป awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ htawnˍ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ feu laˇ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'o haꞈ lu diˬ jaˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ k'o le awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ htawˇ laˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha hpehꞈ sha paw sha g'a caˇ g'a dawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.